Biar kan Bra, saya dadi Bro. Kalau dulu Bra, Bendoro Raden Aryo. Saya Bro, mbok Bro itu artinya apa gak ngerti. Inilah yang namanya Cokro Manggilingan. Apa yang kita selami dalam saat-saat ini, memang ini ada korelasinya dengan sejarah, agar supaya mereka tahu, oh, Ndoro ini biyen berasal dari iki, berasal dari dua suku kata Ndoro di aksara K itu kan hanya translasi apa namanya Ndoro tadi kepaten K itu biasa. Lah kemudian kalau di sini itu masih bisa diketemukan semacam Kamuncak, semacam Lingga dan Yoni, semacam apa ini pemujaan Dewi Sri, memang Siwa Buddha itu tidak terlepas dari konsep Dewi Sri sama Bathara Kamajaya, dewa yang diturunkan dari kadewatan untuk menghidupi manusia-manusia ini. Kemudian apa namanya Dewi Sri itu tadi yang sing nyukulne padi itu tadi, makanya di situ disebut Sri Sadono. Makanya nek metik pari katakan, ya kudu diselamati apa? Ya Sri Sadono. Nang tulaan-tulaan niku mesti dikei apanya dupa mupet supaya nanti apa gak dipangan wereng, gak dipangan tikus. Coba itu. Konsep saya ini terapkan wis, gak usah tuku obat. Tikus sing ngalih dhewe. Hanya ngenten tok mawon. Karena apa? Kita kembali kepada ajaran leluhur, budi pekerti leluhur. Kalau konsep sekarang yang sudah carut marut gak karuan sing dinut. Lah iku aja nganut wong awak dhewe wong Jawa kok. Ya wong Jawa ya tetap jawani, aja wong Jawa iso jawab tapi gak iso jawab. Nah, ini saya juga orang Jawa, Mas Marno juga masuk Jawa, ya kita harus kembali kepada konsep Jawa. Jawa itu jawab, Jawa itu loman. Nek biyane sawah-sawah iku padha nang tulaan iku dikek banyu ngene-ngene supaya gak pengen. Coba nanti sambatan Dewi Sri sampai Sri Sadono karena ini dewa padi. Lah Dewi Sri itu penjelmaan dari Dewa Parwati, sedangkan Sadono penjelmaan dari Wisnu yang disuruh turun ke dunia ngopeni wong sak jagat tanah Jawa niki. Makanya aja lali karo Mbok Sri. Lah walah iki lho ana lumpang iki lho. Ini kan lumpang. Makanya di tengah-tengah sawah itu kan banyak lumpang. Ini dulu waktu pemujaan. Pemujaan Dewi Sri, ibu bumi itu namanya Dewi Sri. Kalau sekarang bahasanya arkeolog, lumpang-lumpang sing bolong tengah itu dimaknai sebagai yoni. Semua yang lahir daripada ibu ya teko lumpang sing bolong iki jenenge yoni. Makanya kalau dulu namanya Ibu Dewi Sri, sekarang ya Ibu Lurah lah, gak masalah gitu. Ibu Lurah tau nglairno gitu. Makanya uang itu wong biyen apa arek iku gak yonine, karena banyak. Itu memang mengambil dari sejarah. Yoni bolong tengah lho, Mbah. Lah nek alune niku sindirane wong lanang namine Lingga. Ngoten lho, Mbah. Jadi semua itu ada korelasinya. Sejarah itu biyen leluhur iku mek sandi Prolampita gak diajarno iki biyen ngene. Lah itu kemudian menjadi ajaran sejarah Sangkan Paraning Dumadi. Nek ana bolongan tengah mesti ana alune iku wong lanang, bolongan tengah iku wong wedok. Mangkane terus digawe tumpeng. Ayo nang sawah, nang mbahmu, nang punden, gawe tumpeng. Lah tumpeng itu sandi juga. Yang ini kemuncak ini kayak kukusan itu adalah Lingga, yang ini adalah yoni. Ini Sangkan Paraning Dumadi. Mangkane nek gawe bayi, gawe menungso, nek bapa ibune gak duwe nafsu, ya gak iso dadi. Antara kedua belah pihak ini harus ada semangat. Makanya tumpeng, tumapaing kanthi mempeng, nek gak mempeng gak iso dadi anak. Itu filosofi, cuma sindiran saja. Lah iki arek-arek nom-nom itu harus tahu, oh filosofine tumpeng iki ngene. Kamara tumpeng ana urap-urape, ana iki. Nek urap-urape wong urip itu urip urap-urup. Yang nguripi ya urap, yang ngurupi lah ngoten nah. Lah ini harus. Nah di situ ada bermacam-macam. Ono polo pendem, ono kluwek, ono iki, semua itu ada makna. Kalau kita nanti bicara tentang tumpeng, kita akan bicara yang lain saja. Karena ini kita fokus kepada penemuan tanggal 28 Februari yang lalu, sehingga saya bisa ikut juga bangga ya dengan penemuan di
Dusun Ndoro ini sebagai kelanjutan berdirinya kerajaan Kediri nggak sekarang. Kita sebagai warga Kediri, kita harus bangga. Nek leluhur kita dulu itu sudah pandai tentang berfilsafat. Nek wong ngarani saiki prolampito, sindiran zaman. Orang zaman dulu itu kan hanya prolampito, sindiran. Gak di vulgarno supaya melatih iso mikir. Ojo mangan super mie di sana kon kudu mikir iki apa atine. Ndoro iki ben apa? Biar bisa mikir gitu loh. Lah sekarang dalam apa namanya seperti momen seperti ini kita harus bedah ya, kita harus bedah sejarah toponim daripada Ndoro yang ada kaitannya. Di sini juga saya lihat oke ini ada desa Tawang, dan kono juga ada desa Katawang. Ini mengambil dari nama Raja Kediri pada waktu itu namanya Joyo Katwang. Bubian tahu mesanggrah ning kono lah, jadilah desa itu namanya Katawang sing asli, karena itu berasal dari Katwang. Nah, saya itu ucapnya singkat aja. Mbak Sidoarjo Nangodarjo lah biasa kan. Nah, ini semua ada korelasinya. Toponim daerah itu ada sejarahnya. Cuma pada waktu itu mbah-mbah kita itu tidak mewariskan. Ini biar ngene lho ceritanya enggak. Soalnya biar ini wedi karo Londo, lebih karo penjajahan. Asine ngoten saged jelasaken anak putu. Karena yang ditakoni iki wis padha surut, sudah meninggal semua. Kita mencari jejak sejarah iki piye iki. Golek buku keropake gak enek. Ya toh, golek prasasti ini mau angka tahun tok. Di situ tidak tertera bagaimana. Nah, carane piye? Ya ngobong potakono karo pedanyangan yang paling tuwek. Kalau saya seperti itu, karena pedanyangan itu tidak bisa lepas dari leluhur kita dari urutan ke-10. Yang pelaku sejarah pada waktu itu ya Danyang. Danyang itu saka tembung dah karo yang. Saniki dadi pepunden. Pepunden niku kudu sing dipundi-pundi ku ya dihormati. Nek ana dina apa ayo kabeh nang punden. Lah iki sembabat alas saiki digledakno kaya ngono ya. Nek ana apa-apa ya karepmu. Wis tak elingno kok. Pepundenmu iki lho iling ngono kan gitu. Mbok iku pas jemu apae, mbok pas jemu awake, pas jemu lagi nek iso pepunden itu harus dirampung. Soale pepundenmu. Aja Danyang kowe iku nggone demit. Lah ini wis dicekoki enggak karu-karuan. Aja rono iku punden nggone demit. Ya wis sing katut ya cekne. Kalau saya enggak bisa. Saya tetap ini sebagai peradaban saya. Saya bukan orang lain-lain. Lah pepunden itu harus dipundi-pundi niku dihormati, diajeni. Mergo gak ono desa Ndoro nek gak ono Mbah Punden kuwi mau. Makanya disebut pepunden, disebut pedanyangan. Pedanyangan berasal dari kata dahyang. Mulai anak mbah gitu. Buyut, canggah, wareng, udeg-udeg, gantung sewur, geropak sente, baru dahyang urutan ke-10. Kalau rata-rata itu dipakai 60 tahun satu generasi, nek dayang iku umure wis 600 tahun. Nah, ini tidak tertulis, ini tidak tersirat. Tersirat